Iraan keskendas sõjalise strateegia droonidele. Nüüd jälitavad droonid IRGC liikmeid Teheranis. Iraanlased edastavad kontrollpunktide asukohad Mossadile ja CIA-le, seejärel saadetakse droonid neid ründama. Režiim tappis 40 000 meeleavaldajat, nüüd jahivad ellu jäänud sama režiimi. Olukord on muutumas nii halvaks, et mõned Iraani ametnikud deserteeruvad nüüd režiimist ja liituvad teise poolega. Vaadake seda. Veel 2 Iraani diplomaati taotlevad varjupaika, üks Taanis ja teine Austraalias. See on lisaks jaanuaris Austriast ja Šveitsist lahkunud 2 diplomaadile. Mõlemad taotlesid varjupaika Šveitsis. Tuleb meeles pidada, et olukord on nüüd väga erinev võrreldes jaanuariga. Ameerika Ühendriigid kutsuvad Islaamivabariigi ametnikke üles pooli vahetama ja režiimi kukutama. Toimub veel midagi. Diplomaadid on süsteemis, näevad Iraani olukorda ja mõistavad, et režiim võib langeda, mistõttu nad lahkuvad. Iga kord, kui keegi lahkub, kasvab tõenäosus, et ka järgmine lahkub. Islami režiim ei saa seda endale lubada, eriti praegu. Iraanis toimub võimuvahetus, mis põhjustab kaost. Pärast Ali Khamenei surma kaotavad traditsioonilised mullahid ja ajatollad kontrolli ning neid asendavad IRGC komandörid, kes hakkavad riiki juhtima. Uue ülemjuhi valimiste ajal saime sellest vihjeid. Me nägime teateid, et IRGC komandörid käisid ekspertide kogu vaimulike kodudes ja sundisid neid ähvardustega hääletama Khamenei poja Mustafa Khamenei poolt. Miks nad seda teeksid? Võib-olla sellepärast, et uus ülemjuht on tõenäoliselt koomas või teadvuseta, võib-olla isegi surnud. Ja nüüd saavad nad tema puudumist ära kasutada, et asju sisuliselt ise juhtida. Ülemjuht on tehniliselt ülemjuhataja ja peaks IRGC-d juhtima, kuid kui ta ei saa rääkida, tegutsevad komandöörid vabalt. Vaadake seda klippi. See on Iraani riigitelevisiooni eilne kaader. Ülemjuhi tool on tühi, ta ei saa avalikkuse eest nägu näidata. Teime, et ta sai vigastada, sest Iraani meedia kinnitas seda valimise õhtul. Pärast seda pole ta avalikkuse ette ilmunud. Olukord on nii halb, et riigi meedia kasutab ülemjuhi tehisintellektiga loodud pilte, sest päris fotosid pole. Leviivad kuulujutud, et tal võib olla jalg kadunud või näovigastused. Seetõttu teeb töö ära tehisintellekt. Kui ülemjuht on tehisintellekti loodud, kontrollib IRGC kogu riiki. See on komandöridele kindlasti hea uudis. Õnneks ei ole IRGC jaoks kõik uudised head, sest sõjaväes kasvab pinge. Paljud ei tea, et Iraanil on 2 armeed. Üks neist on Artesh. See on tavaline, professionaalne armee nagu igal riigil. Lisaks on IRGC, Islami revolutsiooniline kaardivägi, nimetus rõhutab islaami, mitte Iraani. See tähendab, et see on ideoloogiline armee, mis on loodud kaitsma revolutsiooni, mitte riiki. Ja režiim on alati eelistanud IRGC-d ning jätnud Arteshi tähelepanuta, sest nad kardavad, et pädev ja professionaalne sõjavägi, kellel on liiga palju võimu, on ajatollade jaoks lihtsalt liiga riskantne. Arva ära, mis juhtus. See mõtteviis töötab nüüd, nende kahjuks. IRGC-s on deserteerumisi ja tõsine varustuse puudus. Eesliini üksustel on vähe laskemoona, toitu ja joogivett. Mõnes piirkonnas on olukord nii halb, et üksused saavad iga 2 sõduri kohta vaid 20 padrunit ja siin muutub olukord ohtlikuks. IRGC võitlejad keelduvad Arteshi haavatud sõdureid haiglasse viimast, kuna napib verd ja voodikohti ning eelistavad omasid. See tekitab pingeid, mis on nende 2 armee vahel alati olnud ja nüüd ilmnevad. Ja tead, mis veel? Just seda vajab Iraani rahvas. Režiimi kukutamiseks peab Artesh IRGC vastu astuma. Arteshil on relvad ja varustus, mida elanikel pole. Kui nad pöörduvad IRGC vastu, suudavad nad võidelda nende jõhkarditega, kes jaanuaris tapsid relvituid meeleavaldajaid. Tahan olla selge, seda praegu ei juhtu, kuid on märke, mis viitavad sellele. Varustuse puudus, deserteerumine kasvab, IRGC ei aita Arteshi. 2 eraldiseisvat armeed, kes teineteist ei usalda. Loodetavasti olukord halveneb edasi, nagu praegu. Siin tuleb rääkida sõja uuest faasist, mille korraldasid Iisraeli ja USA väed. Iisrael ründab esmakordselt režiimi kontrollpunkte Teheranis. Iraani riigimeedia teatas 10 julgeolekujõudude liikme hukkumisest. See on väga oluline, sest režiim takistab kontrollpunktidega inimeste tänavale tulekut. Mis puudutab seda, mida me Iraanis järgmisena teeme,
siis meil on üksikasjalik plaan koos paljude üllatustega, et režiimi destabiliseerida ja võimaldada muutusi. Meil on veel palju sihtmärke, mida ma siin ei kirjelda. Revolutsioonikaardiväelastele, kes seisavad tänavatel Iraani rahva vastu, ütlen, ka teid on sihikul. Need, kes panevad oma relvad maha, ei saa viga. Need, kes seda ei tee, nende veri lasub neil endil. Olen rääkinud teiega ja teie eest aastakümneid. Tõe hetk on lähedal. Meie eesmärk pole Iraani lõhestada. Meie eesmärk on Iraani vabastada türanniast ja elada rahus selle rahvaga. Iisrael kasutab väikseid droone Iraani linnade kohal ja nad teevad midagi, mida Iraani revolutsiooniline kaardivägi IRGC poleks kunagi oodanud. Näite, kogu selle aja oleme rääkinud sellest, kuidas Iraan valmistus seda sõda võitma, korraldades sisuliselt terrorismi naaberriikide vastu ja muidugi kaubalaevade vastu Hormuzi väinas. Ja nad tegid seda väikeste droonidega. Aga teate mis? Nad ei mõelnud kordagi sellele, mida nad teeksid siis, kui ka teine pool hakkab väikseid droone kasutama. Ja arva ära, kes tegelikult aitavad USA'd ja Iisraeli revolutsioonikaardi vastu. Iraani kodanikud. Nagu näete oma ekraanil, saadavad Iraani kodanikud täpselt selliseid videoid, paljastades need kontrollpunktid sisuliselt Mossadile ja CIA-le. Nad soovivad avalikustada piiramisrõngas kontrollpunktide asukohad, et droonid saaksid neid rünnata. Mõned kindlasti küsivad, miks iraanlased nii teevad. Enne kui sellele vastame, väike meeldetuletus. Vajutage allpool like'i ja tellimise nuppu, sest see aitab meid algoritmist tõesti palju. Nüüd vaatame, miks iraanlased seda teevad. Vastus on selgem, kui olete Iraanis viimase 3 kuu sündmusi jälginud. Just julgeolekujõud tapsid jaanuaris 40 000 iraanlast. Ja tead veel, nad tapavad jätkuvalt süütuid iraanlasi ilma põhjuseta. Siin on sõnum Iraanist. Üks mees peatati kontrollpunktis. Asjad eskaleerusid ja nad tulistasid ta maha. Tavaline liikluspeatus muutus surmavaks. See pole ainus juhtum. Kuula edasi. John, kui räägid Iraanist Armeeniasse põgenenud iraanlastega, tajud esmalt nende hirmu. Need põgenikud jätavad kõik maha. Sageli ainult kohver ja pere kaasas ning on hirmul. Üks mees ütles meile, et ta kartis kaamera ees olla. Ta ütles, et see on vahel lastele hirmutav. Mu tütar kardab neid helisid. Jah, me kõik kardame. Kui küsime inimestelt, miks nad oma riigist põgenevad, miks nad kõik maha jätavad, miks mitte jääda ja protestida režiimi vastu? Üks mees ütles, et pole kindel, kas see on võimalik, sest neil on religioosne vaade. Iga protestija on nende sõnul jumala vaenlane ja ketser, keda võib tappa. 2 päevaga tapsid nad 40 000 protestijat. Nende vaatenurgast lähevad nad selle eest taevasse, millega peavad Iraani potentsiaalsed protestijad arvestama. Iraanlased mäletavad jaanuari sündmusi ja revolutsioonikaardi sõdurite rahumeelsete protestijate tapmist. Nüüd avalikustavad nad sõdurite peidupaigad ja rünnakud hakkavad lähiajal sagenema. Ausalt öeldes, ma ei tea täpselt, kuidas Iisrael seda teeb. Väikesed droonid ei saa kindlasti Iisraelist Teherani lennata. Neil pole sellist lennuulatust. See tähendab, et Teheranis on Iisraeli agendid, kes juhivad või vähemalt aitavad neid droone õhku tõsta. Nemad lasevad need droonid lendu. See hoiab mõningaid režiimijõude öösiti üleval. See on väga hea uudis. Operatsiooni eesmärk on võimaldada Iraani rahval tänavatele tulla. Mida mõtles Netanyahu, kui ütles Iraani rahvale, et järgnevad päevad annavad võimaluse vabaneda? Ma töötan praegu selle konkreetse teema kallal, kuid on selgelt näha, et kulisside taga toimub asju, mis viitavad sellele, et ameeriklased ja iisraelased tahavad anda jõudu Iraani tsiviilisikutele, kes on selle jõhkra režiimi vastu, et nad läheksid taas tänavatele. Me ei tea täpselt, millal see juhtub või kas tingimused võimaldavad neil tänavatele minna ilma julgeolekujõudude ohuta. Aga me teame, et operatsiooni eepiline raev tulemusena on paljud inimesed, kes vastutasid meeleavaldajate mahasurumise eest kõrvaldatud ning Bashi jõudude ja Iraani revolutsioonilise kaardiväe peakorteri Teheranis on selles operatsioonis hävitatud. Ja need tugevad löögid jätkuvad Iraani režiimi vastu ning me võime oodata rünnakute sagenemist kogu tänase päeva jooksul ja isegi öösel.